Aspi Natura şurubu, öksürük ve boğaz ağrısı tedavisinde kullanılan bitkisel içerikli bir şuruptur. İçeriğindeki doğal özler sayesinde boğazı yatıştırır, öksürüğü hafifletir ve boğazdaki tahrişi azaltır. Aspi Natura şurubunun içindekiler. Müsilajlar açısından zengin formülasyon. Bitkisel özler. Vişne-Limon aroması. Aspi Natura şurubu ne için kullanılır? Kuru, balgamlı, alerjik ve tahriş edici öksürüklerde, boğaz ağrısı ve tahrişinde, üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı öksürük ve boğaz ağrılarında Aspi Natura şurubu nasıl kullanılır? Aspi Natura şurubunun dozu yaşa göre değişir. 2 ila 5 yaş arası çocuklar, günde 2 ila 3 kez 5 mililitre, 6 ila 12 yaş arası çocuklar, günde 2 kez 10 mililitre, ergenler ve yetişkinler, günde 3 kez 10 mililitre. Aspi Natura şurubunun yan etkileri. Aspi Natura şurubu genellikle iyi tolere edilir ve yan etkileri nadirdir. Ancak bazı kişilerde aşağıdaki yan etkiler görülebilir. Alerjik reaksiyonlar, kaşıntı, kızarıklık, döküntü, mide bulantısı. Önemli notlar. Aspi Natura şurubunu kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışın. Hamile veya emziren kadınlar, Aspi Natura şurubunu kullanmadan önce doktorlarına danışmalıdır. İçeriğindeki herhangi bir maddeye alerjiniz varsa kullanmayın. Aspi Natura şurubunu çocukların ulaşamayacağı yerde saklayın. Şikayetlerin devam etmesi ya da nefes darlığı, ateş, cerahatli ya da kanlı balgam görülmesi durumunda derhal bir doktora danışılmalıdır. Aspi Natura, gluten, laktoz, şeker ve alkol içermez. Aspi Natura öksürük şurubu, doğal içeriği sayesinde öksürük ve boğaz ağrısını hafifletmeye yardımcı olur.